Jónges, ein daverend applaus veur Ray Martens en Ron Westerhavens. Hartstikke sjiek, jónges. En mit dat danske weurt dees receptie aafgeslaote. Ich geluif det ich